Ada yang bilang yang namanya musik tanjidor ini pemainnya ini harus keluarga. Kalau bukan keluarga nggak bisa, bener nggak Bang? Abang nonen cangcingnya babe, sebelum lanjut nonton video ini jangan lupa like, share, klik lonceng notifikasi, komen, dan subscribe channel Lembaga Kebudayaan Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Neng Mira. Iya Bang Ade. Tadi sayup-sayup kita dengar suara musik tuh Mir. Iya tuh. Ada trompet, ada tambur atau gendang, ada apa nih? Musik apa sih namanya, Reng? Nih semuanya Abang Pon, cangcingnya Babe semua. Yuk kita kenalan sama musik Tanjidor. Tanjidor. Oh ini musik dari Sumatera ya? Ya si Abang. Ah, habis? Asli tanah Jakarta. Oh, dari Betawi. Gimana? Kita lihat tuh. Langsung yuk. Ya, kita cek yuk. Ayo dah. Nah, assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Ini pemainnya lagi bunting 6 bulan. Bukan. Nggak lihat nih bawa apaan? Oh ini Tanjidor Betawi PMS di Jantung Jaktim. Apaan Bang PMS? Putra Mayang Sari. Oh, saya pikir Parang Merah Selatan kali ini. Ini sama Bang siapa? Saya Bang Sofian. Bang Sofian. Nah Bang, kita kasih tahu nih buat Abang Poncang-cangnya Babe semuanya. Tanjidor itu apa, alatnya apa aja Bang? Nah, kalau Tanjidor itu ada penamaan, sebenarnya ada 3 versi nih namanya nih. 3 versi, yang pertama. Yang pertama di zaman dulu karena memang ini musik dari Eropa. Iya. Eropa. Dah, sombong banget ah Eropa. Eropa. Emang kan sejarahnya ada Eropa dalam sini. Gitu, itu namanya dulu Tangedos. Tangedos. Ya. Terus belakang kemarin nih, di tahun orang-orang Betawi itu, ada yang menyebutnya Tanji. Tanji. Iya, musik Tanji doang, nggak ada dornya. Iya. Tanji. Tanji. Terus sekarang di kalangan umum, secara apa namanya udah di menyebar di Indonesia dah, namanya Tanjidor. Tanjidor. Itu dornya datangnya dari mana? Tanjidor itu sebenarnya kalau dari yang itu kan Tangedos. Tapi kalau orang ini bilangnya Tanji. Tanji. Nah, katanya orang dengar kalau misalkan dipukul bunyinya dum. Oh, gitu katanya. Gitu. Alat yang Abang Sofian pegang nih, bawa nih apaan nih? Sama nama beduk masjid. Nah, ini namanya beduk. Bener, orang beduk, Betawi Bang. Beduk. Beduk mah Bang di Betawi ada di langgar atau di musola Bang. Ini Abang teh gandul-gandul begini. Iya, ini namanya beduk. Oh, beduk. Orang bilang juga ini tanji, ini suka nyebutnya tanji ini, tanji. Gitu. Emang dari kulitnya juga khusus nggak Bang nih? Khusus, kalau misalkan tanji itu dari kulit kambing. Kulit kambing, bukan kulit yang Mira. Kok ngomong kambingnya ngomong Bang Adan, saya tersinggung nih. Bang Sofian. Ya. Nah, yang namanya musik kita perlu tangga nada. Betul. Nah, tangga nada Tanjidor ini apaan Bang? Nah, kalau tangga nadanya itu diatonik. Tangga nadanya. Oh, namanya orang Hono juga ya? Iya. Contohnya bagaimana maksudnya gimana? Contohnya gimana cara kita ini nih? Nah, kondisinya ya kayak piano. Oh, kayak piano, gitu. Sama, Bang. Kayak piano. Contoh ini. Jadi di sini nggak ada do re mi fa si la si do. Kalau bilang ya ada juga. Ada juga. Oh, kalau gitu kita ini tadi beduk Bang. Kalau gitu kita langsung ke musik-musik yang lainnya. Tadi namanya siapa, Iya Bang, namanya siapa? Namanya Irfan. Bang Irfan, Bang Irfan lagi megang piring mau makan kayaknya. Abang lapar Bang. Ini apa namanya Bang? Ini simbal. Simbal. Simbal Bang yang diulek. Oh iya. Saya pikir drum orang Abang colong kali Bang berlari tuh begitu. Bukan, Bang. Nah ini nada kalau nada ini sendiri Bang? Nadanya. Ya kenteng, bunyi teng-teng. Tapi dia pukul. Saya lihat beginian biasanya kan kembar, dua ya. Kenapa satu Bang Sofian? Bang gitu. Ini Irfan. Kalau buat saya sendiri kalau dua agak lebih bunyinya lebih kurang. Oh, tapi ada juga yang pakai boleh dua, boleh dua. Baik. Makasih Bang Irfan. Nah, nih suling. Bukan dong. Habis apa? Drum. Oh, drum. Abang siapa Bang? Ega. Abang Ega, ini megang apa nih Bang? Kalau ini nama umum trompet. Trompet. Tapi kalau kalangan Betawi Tanjidor ya? Bilangnya ini piston. Piston. Oh, ini namanya piston. Piston. Terus maininnya gimana Bang? Maininnya gitu. Coba Bang. Yuk dong Bang, ayo dong. Nada apa tadi tuh? Nah, ini yang bawa melodinya musik Tanjidor tuh ini. Oh, ini dia nih melodinya di sini. Kunci Bang ya. Kunci dari semuanya. Kalau nanya abang bentuk cuman duk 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 doang di sini nih nadanya begitu. Ya udah. Lanjut Mir. Nah. Nama abang siapa bang? Namanya Ajra. Ajra. Lu kalau menak laki, menak perjaka, lu segitu getunnya banget. Nah, abang kayak gak pernah ngerasain. Saya juga nanya nama abang dulu. Tadi piston, nih. Tenor. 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 Kenapa maksudnya tenor itu suaranya atau gimana nih bang? Nama ininya. Nama alat musiknya tenor. Bedanya apa bunyinya nih sama trompet? Ini lebih ngebas. Lebih ngebas. Coba tiup. Iya. Lebih agak gede dikit suaranya bang, kayak badan saya. Nih. Lanjut ya, makasih bang. Ini ngapa jadi ganjelan kereta nih? Ya, bukan ganjelan kereta. Habis ucusnya berantakan semua tuh. Emang begitu bentuknya. Ucusnya berantakan semua Mir tuh. Penasaran kenapa bentuknya ngeliuk-ngeliuk begini? Kayak ucus begini bang. Abang. Biar ini apa? Biar apa? Biar seru. Iya. Namanya siapa bang? Namanya Adit. Namanya Bang Adit, ya. Hari Kamis malam Jumat, baca doa sambil tahlilan. Artinya bang? Ini kumis angker amat ke rumah di pinggir kuburan. Bang Adit, ini apa namanya Dit? Ini bass duduk. Bass duduk. Masalah, bisa aja dah lu Dit, bassnya duduk. Nah kalau duduk tuh gimana mainnya dong? Karena mainnya begini posisinya kayak orang duduk. Nah tadi sama yang lain tadi yang pistol. Bass, ya. Coba Bang Adit. Coba. Lebih lagi bang. Persis kayak kereta mau jalan kan, bener kan Bang Ada nih ya. Bunyinya, saya pikir ada kereta lewat bang. Lanjut Mir. Lanjut ya, kita ke belakang. Nah, ini bukannya waktu di film Sidul Atom sejepit ini? Ya. Pemain Bang Sopian yang paling muda nih Mir. Oh, masa bang? Umurnya baru 17. 17 ganti KTP. Enak aja lu. Bang, namanya siapa bang? Herman. Bang Herman. Ini apaan bang? Ini bass selendang. Bass selendang. Oh karena makanya di badan abang kayak orang berselendang begini jadi bass selendang. Berat nggak bang? Saya penasaran. Ya lumayan. Mau coba. Nanti saya encok. Ini terbuat dari apa? Saya penasaran ya. Tahu. Dari tahu leot-leot. Bang, tanda nadanya gimana bang? Coba. Ya begini aja pak. Suara pakai mulut aja pak di. Saya penasaran ini titik-titik ini dari trompet ada namanya apaan sih bang? Ini namanya nada-nada. Nadanya memang. Ini ada 3, trompet 3. Ada lagi yang lebih banyak lagi ya? 3 rata-rata ya? 3 semua. Tahu nggak bang? Yang susah apa? Yang susah tuh kawinnya sama alat musik. Hah? Karena kalau masih baru kita harus cocokin bang, napasnya sekuat apa. Terus kalau bisa napas kan masih baru kita biar enak mencetnya begitu. Lanjut. Makasih Bang Herman ya, Bang ganteng. Nah, ini sering-sering Bang Adan lihat nih Mir. Tiap-tiap pertunjukan ginian ada nih. Ini kan yang namanya gendang. Ya kan? Bang suka bener. Apa namanya ini? Ini namanya slide trombone. Waduh, nama orang Inggris. Slide apa? Slide trombone. Slide trombone. Kan iya Eropa-Eropa gitu juga namanya. Iya. Bunyinya apa? Ngebas apa gimana? Ini suaranya lebih ke tenor sih. Ya ngebas tapi nggak ngebas banget. Oh, ngebas tapi nggak ngebas banget. Iya. Gimana ya? Coba. Boleh. Aduh, kayak musik kita dari sono. Makasih Bang ya. Iya, nih. Bang. Sama kurang lebih. Apa nih Bang? Sama sama ini. Oh, jadi ada 2 biar rame. Oh. Coba tiup dua-duanya barengan. Bareng Bang ini Bang. 1, 2, yang benar dulu itu maskernya. 1, 2. Bunyinya agak beda ya. Kenapa? Suara 1, suara 2 gitu. Oh, gitu. Oh, jadi bisa dibuat suara 1, suara 2. Bisa. Dengan apa? Tekanan suara, tekanan udara. Iya, solmisasinya juga. Oh, mainan bibir. Mainan bibir. Oh gitu bang. Mainan apaan? Saya mau nanya takut saya. Jadi abang Aden aja yang nanya. Maklum dah emang dia kegenitar, keganjenan, maklumin aja. Kan tugas saya nanya. Namanya siapa sih? Namanya Hafiz kak. Hafiz. Saya seneng deh ada anak muda gini nih mainan alat begini bang. Tuh kan mulain lagi kan. Nah, maksudnya generasi muda. Kenapa? Harus ngandelin mulut niup. Kalau lagi batuk kagak boleh bisa beginian deh. Pernah nggak batuk main beginian, bingung nggak? Bisa. Tapi kalau batuk berhenti dulu. Kalau satu lagu bingung dong Bang Sofian. Gimana nih? Yang penting kan duitnya. Tahu aja Mir, Jamir. Ini orang Betawi nih begini nih. Tiup, Lon Abdul, Lon tiup, tiup Bang. Tiup. Pin, pin. Ayo. Iya, Bang. Mir, tapi beda sama kumis Bang Adit. Kalau ini hari Kamis malam Jumat, ambil wudhu sembahyang malam. Artinya? Ini kumis kalian amat buat empok rindu siang malam. Terakhir nih. Ini yang dipetik nih. Ini yang namanya gitar. Udah lama Bang main gitar. Pokoknya kalau saya kagak hilap nggak salah nem tambur. Betul. Bang, zaman saya kecil dulu, nih yang namanya tambur ada ginian nih Bang. Apa yang namanya Bang? Senar. Kenapa nih kagak ada? Baliknya. Kenapa kalau jadi ber? Oh, iya betul. Dipukulnya Bang ini kudu di bawah. Di bawah. Kalau ini di atas bisa nggak Bang? Bisa, cuman nanti takutnya yang ini sobek. Oh beda. Dijaga. Terus kalau matching band tuh ya, tambur yang suka kita lihat di televisi, di abri segala macam, emang ininya kudu di bawah? Posisinya di bawah. Nggak ada yang di atas? Nggak ada yang di atas. Wow. Terus, emang di bawah. Ini nadanya bagaimana Pak kalau ini? Ngikutin yang lain atau? Ngikutin aja, ini buat perkusi. Buat perkusi. Pengiring. Nah, tuh ini yang terakhir nih. Ini, Bang, saya mau tanya. Ini memang formasi lengkapnya Tanjidor begini apa ada lagi yang lebih lengkap lagi, Bang? Lebih lagi. Ini formasi lengkapnya. Formasi lengkapnya. Berapa orang tadi, Bang? Berapa orang? Ada 10. 10. Bang Sofian. Ini zaman dulu mungkin musik ini dipakai buat membakar semangat para pasukan. Iya. Jadi suaranya terus selanjutnya Bang, ini kan musik, mohon maaf Bang ya, ini musik udah kelihatan musik lama. Ya. Kalau kira-kira diganti baru, abang bisa mainin nggak Bang? Diganti baru? Iya. Bisa. Bisa, oh, kalau jadi, alatnya sama mah bisa. Bisa, dengan sendiri bisa. Jadi bukan berarti kalau musik udah lama ini, pokoknya ikat-ikat dah yang rusak, kalau ganti baru kagak bakal bisa main, enggak ya. Enggak. Jadi bisa. Bisa. Terus bisa. Yang saya penasaran, bisa dikolaborasiin sama musik sekarang nggak? Bisa. Bisa. Nah, itu tuh Abang Pon, jangan cuma Babe, khususnya generasi muda nih ya. Jangan cuma sekedar tahu aja, yuk bisa gimana caranya kolaborasi. Betul. Gitu dengan musik-musik sejarah, khususnya musik-musik Betawi, ya kan? Sampai lagi Abang Po, adik-adik semua yang cinta sama budaya atau budaya Betawi, jangan pernah merasa gengsi ataupun bilang kampungan kalau main musik tradisional itu salah. Yeah. Salah kegedean. Ya, jangan. Ini lihat abang-abang kita mungkin yang di sini nih sering pernah keluar negeri gara-gara main musik ini. Ya, kan, benar. Tuh. Ini ya, ini kebanggaan. Jadi jangan pernah bilang wah musik Betawi kampungan, enggak. Nah, ini buktinya generasi muda ini penerusnya banyak nggak Bang? Penerusnya banyak. Masya Allah tuh banyak Bang anak muda. Bang Sofian. Muda semua, abang muda juga ya Bang. Ada yang bilang yang namanya musik Tanjidor ini pemainnya ini harus keluarga. Kalau bukan di keluarga nggak bisa, bener nggak Bang? Kalau dahulu memang iya, dahulu. Sekarang? Ya, kalau sekarang kita berusaha untuk meregenerasi. Iya. Ya, itu siapa kita aja bisa, boleh. Siapa aja silakan. Dalam artian nih, abang dari musik ini bisa kan abang ngajarin anak-anak SMA untuk belajar musik ini bisa kan? Bisa. Tuh. Iya. Tuh. Ya, jadi kalau ingin belajar boleh deh langsung tuh bisa datang ke LKB, Bang. Ke LKB. Lembaga Kebudayaan Betawi. Atau di Dinas Kebudayaan DKI Jakarta. Dinas, ya. Minta tunjuk caranya gimana. Betul sekali. Pokoknya jangan cuman yang sekarang-sekarang aja yang dipelajarin, yang dulu juga dipelajarin. Buat yang tonton di JWB juga jangan lupa nih terus tonton nih YouTube-nya Lembaga Kebudayaan Betawi. Di like, di subscribe, jangan lupa komen-komen yang bagus-bagus juga ya. Oke. Ayo Bang Mirah, silakan Bang Sofian.